Bir varmış bir yokmuş, bir çift tavuk çiftliği varmış. Her sabah güneş doğduğunda sarı tüylü yavru civcivler kümeste cıvıldar, günaydın derlermiş. Ama bir gün minik bir civciv diğerlerinden biraz farklı hissetmiş, ben uçmak istiyorum demiş heyecanla. Diğer civcivler, ama bizim kanatlarımız henüz güçsüz demişler. Ama minik civciv vazgeçmemiş, her gün kanatlarını çırpmış, yüksek bir saman balyasının tepesine çıkmış. Ve ışıkla birlikte bir küçük sıçrama yapmış, havaya doğru çıkmış, kısa bir sürede olsa süzülmüş. O anda hissetmiş ki, cesaret ve deneme isteği kanatlardan daha güçlüymüş. Çiftlikteki diğer civcivler de durup izlemişler ve kendi denemelerine başlamışlar. Zamanla koşarak, tırmanarak, kanat çırparak. Hep birlikte o küçük uçuşu çoğaltmışlar. Ve nihayet günlerden bir gün, minik civciv tam yere basmadan küçük bir uçuş yapmış, kısa ama özgür. Çiftlikte herkes sevinmiş, gördünüz mü? Düşmek değil, denemek önemliymiş, demişler. Civcivler her sabah artık daha cesaretli cıvıldar olmuş, bugün ne deneriz, diye. Güzel bir ormanda rengarenk tüyleriyle gezen bir tavus kuşu varmış. Her sabah güneş doğunca tüylerini açar, ışıl ışıl parlayan renkleriyle herkesi büyülermiş. Bir gün ormandaki küçük bir serçe yanına gelip, senin kadar güzel olmayı çok isterdim, demiş. Tavus kuşu gülümsemiş. Güzellik her zaman dışarıda değil, bazen kalptedir, demiş. O anda rüzgar esmiş, tavus kuşunun birkaç tüyü yere düşmüş. Serçe o tüyleri alıp yuvasına götürmüş ve onları görünce çok mutlu olmuş. Tavus kuşu da serçenin mutluluğunu görünce anlamış ki, güzelliği paylaşmak en güzel şeymiş. Ve o günden sonra her sabah sadece tüylerini değil, gülümsemesini de paylaşır olmuş. Gösterişli, uzun, parlak ve güzel renkli tüylere sahip, süs hayvanı olarak da beslenen bir sülüngil türü kuştur. Bir sabah Kirby, Dreamland'in derin ormanlarında tek başına yürüyordu. Yapraklar rüzgarla dans ediyordu. Ama birden sessizlik çöktü. Ağaçların arasından karanlık mor bir sis yayılmaya başladı. Kirby korkmadı. Küçük bir poyo, sesiyle havaya sıçradı ve sisin kaynağını aramaya koyuldu. Yerde izler buldu. İzler ormanın kalbindeki büyülü elmaları yutuyordu. Ağaçlar soluyordu. Kirby hemen kolları sıvadı. Bir yaprak emip rüzgar gücü kazandı. Fırtına gibi dönerek oynadı, sevindi. Kirby macera ormanda zıplıyordu, keşfediyor ormanı. Sis dağıldı, güneş ışığı tekrar yapraklara vurdu. Kirby, yorgun ama mutlu bir şekilde eğleniyor. Kirby macera bitti, dedi ve gökyüzüne baktı. Bir zamanlar büyük, gizemli bir ormanda meraklı bir tilki yaşarmış. Her gün yeni bir yol, yeni bir koku keşfetmeyi çok severmiş. Bir sabah ormanda yürürken, derinlerden gelen zayıf bir ses duymuş. Kirpi minnetle, teşekkür ederim, cesur tilki, demiş. Tilki gülümsemiş, bazen kurnazlık, sadece kendini değil, başkalarını da kurtarmaktır. O günden sonra tilki, ormanın en akıllı ve en iyi kalpli kahramanı olarak tanınmış. Her sabah güneşe bakar, yeni bir gün, yeni bir macera, dermiş. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda, küçük ama çok meraklı bir tavşan yaşarmış. Her sabah erkenden uyanır, çiğ tanelerinin üstünde zıplayarak ormanı keşfe çıkarmış. Bir gün ormanda gezinirken, tavşan bir ağlama sesi duymuş. Tavşan hemen yanına koşmuş, dikkatlice dikenleri ayırmış ve serçeyi kurtarmış. Serçe minnetle, sana nasıl teşekkür etsem, demiş. Tavşan gülümsemiş, yardım etmek için teşekkür gerekmez, yeter ki gülümse. O günden sonra tavşan ve serçe en yakın dost olmuş. Her sabah birlikte ormanda gezip, şarkılar söylemişler. Ormanın tüm hayvanları onların neşesine katılmış, neşeli bir çekirge yaşarmış. Gün boyu zıplayıp şarkılar söyler, rüzgarla yarışırmış. Çekirge gülüp geçermiş, kışa daha çok var, şimdi eğlenme zamanı. Çekirge utanmış ama dersini almış, biraz çalış, biraz eğlen, hayatın dengesi bu olmalı, demiş. O günden sonra çekirge hem şarkı söylemiş. Bir zamanlar çalışkan bir arı, çiçek tarlalarında gezip bal toplarmış. Her gün biraz daha bal yapar, kovanına götürürmüş. Bir gün tarlaya kötü bir fırtına gelmiş, çiçekler savrulmuş, arılar korkmuş.
Ama arı yılmamış, arkadaşlarını organize edip, herkesin güvenle kovana dönmesini sağlamış. Fırtına sonrası güneş açmış, tarladaki çiçekler yeniden açmış. Bir zamanlar sessiz bir kasabada meraklı bir kedi yaşarmış. Gri tüyleri güneşte parlıyor, gözleri her köşeyi merakla tarıyormuş. Bir sabah, kasabada garip bir ışıltı fark etmiş, ışık, eski bir depodan geliyormuş. Kedi sessizce depoya yaklaşmış. İçerisi tozlu ve karanlıkmış ama köşede parlayan bir küre duruyormuş. Küreyi incelemek isterken, depoya bir fare sürüsü girmiş. Kedi bir yandan küreyi merak ediyor, bir yandan da fareleri kovalıyormuş. Zekice bir plan yapmış, fareleri tek tek dışarı çıkarmış ve küreyi güvenli bir yere taşımış. Küre, aslında kasabayı koruyan eski bir sihirli taşmış. Kedi taşın üzerine patisini koyunca, kasaba ışıkla dolmuş ve herkes şaşkınlıkla etrafa bakmış. Kedi gururla kuyruğunu sallamış, kimse fark etmeden sessizce çatılara tırmanmış. O günden sonra kasaba halkı, gizemli gri kedinin koruyucu kahraman olduğunu anlatır olmuş. Kedi o günden sonra her sabah ağacın yanına gidip taşın üzerinden bir bakış atmış, sonra kuyruğunu sallayıp güne macera dolu bir gün için başlamış. Kedi şaşkın bakar sağa sola ne yapacağını, bilmiyordu dışarıda uçan güvercin görmüş. Bir zamanlar sakin bir kasabada beyaz bir güvercin yaşarmış. Her sabah güneş doğarken gökyüzünde süzülür, kasabanın üzerine barış ve huzur dağıtırmış. Güvercin durumu fark etmiş ve kanat çırparak yüksekten uçmuş, sesini duyurmaya çalışmış. Herkes minnetle güvercine bakmış. Güvercin, sadece kanat çırparak değil, cesur ve dikkatli olmasıyla da kasabaya yardım etmiş. O günden sonra kasabada herkes, güvercinin barış ve dostluğunun simgesi olduğunu bilmiş. Bir zamanlar yüksek dağların tepesinde gururlu bir kartal yaşarmış. Her sabah bulutların arasından süzülür, ormanın, nehirlerin ve köylerin üzerinden geçermiş. Diğer kuşlar onu hayranlıkla izler, ne kadar güçlü uçuyor, dermiş. Bir gün gökyüzüne kara bulutlar çökmüş, rüzgar sert esmeye başlamış. Küçük kuşlar korkuyla ağaçların arasına saklanmış. Kartal ise cesurca kanatlarını açmış ve rüzgar ne kadar güçlü olursa olsun, gökyüzü bana ait, demiş. Yükseldikçe rüzgar onu sarsmış ama kartal pes etmemiş. Güneşin üst katmanına ulaştığında, bulutların üstünde pırıl pırıl bir ışık görmüş. Geri dönüp diğer kuşlara, korkmayın. Fırtınanın üstünde her zaman güneş vardır, demiş. O günden sonra küçük kuşlar, ne zaman fırtına çıksa kartalı hatırlayıp cesaretle kanat çırpmışlar. Kartal gökyüzünde süzülürken, tüm kuşlara güç, umut ve özgürlük getirmiş. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda at, köpek, eşek, geyik, fil, sincap, baykuş, dinozor ve maymun birlikte yaşarmış. Her biri farklıydı ama hepsi dosttu. Bir sabah ormanda büyük bir haber yayılmış, ormanın kalp taşı kaybolmuş. Bu taş ormana hayat verirmiş, eğer bulunmazsa ağaçlar solacakmış. Herkes hemen toplanmış. Baykuş, ben gece görüşümle iz ararım, demiş. Sincap, ağaçlara tırmanıp yukarıdan bakmayı üstlenmiş. Köpek koku izini takip etmiş, eşek yük taşımak için hazırlık yapmış. Geyik hızla ileri gidip haber getirmiş, at ise herkesi yönlendirmiş. Bir süre sonra maymun, nehir kenarında bir parıltı görmüş. Ama taş büyük bir kayanın altındaymış. Fil hortumuyla kayayı kaldırmış, altından kalp taşı çıkmış. Tam sevinirken, bir küçük dinozor ortaya çıkmış. Meğerse taşı o yanlışlıkla yuvarlamış ama korkup saklanmış. At gülümsemiş, önemli olan hatayı değil, çözümü bulmaktır. Dinozor da özür dilemiş, herkes affetmiş. Birlikte taşı yerine koymuşlar. Güneş yeniden parlamış, orman canlanmış. Kuşlar ötüşmüş, yapraklar ışıldamış. Baykuş gece olunca bu dostluk, ormanın asıl kalbidir, demiş. O günden sonra her hayvan, yılda bir kez dostluk günü kutlamış. O gün kimse yalnız kalmamış, herkes bir diğerine yardım etmiş. El saladı ve sincap dostu geldi. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda sincap,
fare ve domuz yaşarmış. Her biri farklı olsa da çok iyi arkadaşlarmış. Sincap çevik ve meraklıymış, fare zeki ama biraz korkak, domuz ise güçlü ama sakarmış. Yine bir sabah üçü birlikte ormanın derinliklerine maceraya çıkmışlar. Bir süre sonra karşılarına büyük bir nehrin geçtiği bir vadi çıkmış. Nehrin karşı kıyısında parlak kırmızı elmalar parlıyormuş. Sincap hemen, "Orada en tatlı elmalar var," demiş. Sincap ağaçlardan ince dallar toplamış, fare ip gibi sarmaşıkları bağlamış, domuz da güçlü burnuyla taşları taşımış. Domuz da gülerek demiş, "Yeni bir köprü yaparız, yeter ki dostluğumuz sağlam olsun." Yağmur dindikten sonra hep birlikte elmalardan yemişler, güneşin altında gülüşmüşler. O gün anladılar ki, gerçek dostluk sadece birlikte gülmek değil, zorlukta da omuz omuza durmaktır. O günden sonra sincap, fare ve domuz her sabah nehrin kenarında buluşur, yeni maceralar planlarmış. Ormandaki diğer hayvanlar da onları dostluğun üç kahramanı diye çağırır olmuş. Domuz çiftliğinde sağa sola bakıyordu. Yemyeşil bir köyde inek ve keçi adında iki yakın arkadaş yaşarmış. İnek sakin ve sabırlıymış, keçi ise meraklı ve enerjik. Bir gün keçi heyecanla inekle konuşmuş. Dağın arkasında gizli bir altın çiçek varmış. Onu bulursak dilek dilebiliyormuşuz. İnek önce tereddüt etmiş, uzun yol, belki tehlikelidir. Ama keçi gülerek, beraber olursak hiçbir şey zor değildir, demiş. Böylece sabahın erken saatinde yola çıkmışlar. Önce geniş bir çayırdan geçmişler, sonra dik bir tepeye tırmanmışlar. Keçi çevik olduğu için hızlıca yukarı çıkmış ama inek biraz zorlanmış. Keçi hemen geri dönüp, "Hadi dostum, ben yanındayım." Birlikte karşıya geçmişler. Keçi şaşkınlıkla demiş, "Sen olmasan geçemezdim." İnek gülümsemiş, "Gerçek dostlar birbirini taşır, bazen gerçekten." Akşamüstü dağın zirvesine vardıklarında güneş batmak üzereymiş. Ve tam o anda çimenlerin arasında parlayan altın çiçek görünmüş. İkisi birlikte dilek dilemiş, ormandaki herkes barış içinde yaşasın. Birden çiçek ışık saçmış, gökyüzü altın rengine bürünmüş. Bir zamanlar ormanda kaplan ve kurt yaşarmış. Kaplan güçlüymüş, kurt ise akıllı. Bir gün ormana büyük bir fırtına gelmiş, ağaçlar devrilmiş, yollar kapanmış. Kaplan öfkeyle kükremiş, "Benim gücüm yeter," demiş ama devrilen ağacı tek başına kaldıramamış. Kurt hemen bir plan yapmış, "Birlikte itersek başarırız," demiş. İkisi omuz omuza verip ağacı kaldırmış, yolu açmışlar. Kaplan gülümsemiş, "Demek ki akıl ve güç birleşince hiçbir engel kalmaz." Bir zamanlar karanlık bir ormanda yalnız bir baykuş yaşarmış. Geceleri uçar, sessizce her köşeyi gözetlermiş. Bir gece ormanda rüzgarın yönü değişmiş ve tüm hayvanlar korkmuş. Baykuş yüksek bir dala konup demiş, "Korkmayın, rüzgar değiştiğinde orman sadece nefes alır." Hayvanlar sakinleşmiş, rüzgar yavaşça durmuş. Sabah olduğunda güneş parlamış, orman yeniden canlanmış. Baykuş kanatlarını açıp, "Bilgelik sessizliğin içindedir," demiş. Bir zamanlar geniş bir savanada zebra ile fil yaşarmış. Zebra neşeli ve meraklıymış, her gün otlaklarda koşar, kelebeklerin peşinden gider, hayatı eğlenceyle doluymuş. Fil ise sakin ve bilgeymiş, sabahları su kuyusuna gidip diğer hayvanlara su taşırmış. Bir gün uzun bir kuraklık başlamış. Ne ot kalmış ne su. Zebra endişeyle, "Ne yapacağız?" demiş. Fil derin bir nefes almış, "Panik değil, sabır kurtarır bizi." Fil, eski günlerden hatırladığı uzak bir gizli göleti hatırlamış. Zebra hemen heyecanla öne atılmış, "Yolu ben keşfederim," demiş. Böylece ikisi yola çıkmış. Zebra çevikliğiyle yolları keşfetmiş, tehlikeli çalıların arasından geçerken fil onu hortumuyla korumuş. Fil ise genç dostuna bakıp, "Gerçek güç kalptedir," demiş. Savana yeniden yeşermiş, kuşlar dönmüş, hayat tekrar canlanmış. Birlikte güneşi selamlamayı hiç bırakmamış. Bir zamanlar tropik bir ormanda rengarenk bir papağan yaşarmış. Her sabah ağaçların tepesinden neşeli şarkılar söyler, hayvanları uyandırırmış. Bir gün ormanda sessizlik olmuş, herkes üzgünmüş. Papağan hemen kanat çırpmış, en güzel melodisini söylemiş.
Hayvanlar gülümsemiş, orman yeniden canlanmış. Uzak bir bambu ormanında sevimli bir panda yaşarmış. Gün boyu bambu yer, güneşin altında dinlenirmiş. Bir zamanlar geniş bir savanada, Aslan Leo adında güçlü ama adil bir kral yaşarmış. Her sabah güneşin ilk ışığında uyanır, rüzgarı dinler, orman halkını korumak için etrafı dolaşırmış. Onun kükremesi o kadar güçlüymüş ki, sadece korku değil, aynı zamanda güven de verirmiş. Bir gün, uzaklardan bir kuraklık başlamış. Nehirler kurumuş, otlar sararmış, hayvanlar susuzluktan endişelenmiş. Genç zebra ve ceylanlar aslana gelmiş, kralımız, su bulamazsak hepimiz mahvolacağız. Leo düşünmüş, sonra cesurca demiş, ben bu toprakların kralıyım, çareyi bulmak bana düşer. Ertesi sabah, aslan tek başına yola koyulmuş. Güneş yakıcıymış ama o pes etmemiş. Yol boyunca yaşlı bir kaplumbağa ile karşılaşmış. Kaplumbağa yavaşça demiş, gerçek güç, sabırla birleştiğinde anlam kazanır. Aslan başını eğmiş, teşekkür etmiş. Yolun sonunda, kurumuş bir dere yatağında küçük bir yeşil yaprak görmüş. Toprağı pençeleriyle kazmış ve altından serin su fışkırmış. Hemen geri dönüp tüm hayvanları çağırmış. Fil hortumuyla suyu taşımış, kuşlar gökyüzünden rehberlik etmiş. Kısa sürede yeni bir gölet oluşmuş. Hayvanlar sevinçle su içmiş, orman yeniden hayat bulmuş. Güneş batarken, aslan sessizce gölete bakmış ve demiş, gerçek krallık, hükmetmek değil, korumaktır. O günden sonra savananın her köşesinde Aslan Leo'nun cesareti anlatılmış. Uzak bir dağın tepesinde yalnız bir ejderha yaşarmış. Her gece gökyüzüne ateş püskürtür, yıldızları aydınlatırmış. Bir gün küçük bir çocuk ona korkutucu değil, güzelsin, demiş. O günden sonra ejderha sadece ışık saçmış, korku değil umut getirmiş. Bir köyde sadık bir köpek yaşarmış. Her sabah sahibini tarlaya kadar uğurlar, akşam kapıda beklermiş. Bir gün fırtına çıkınca köpeğin havlamasıyla herkes sığınmış. Köy kurtulmuş, köpek kahraman olmuş. Bir susuzluk günü karga bir sürahi bulmuş. İçinde azıcık su varmış. Küçük taşlar atarak suyu yükseltmiş, kana kana içmiş. Zekası tüm ormanda konuşulmuş.